astaghfirullahal azim allati la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin radhiyallahu anni wa ankum an jami'il muslimin wa qala radhiyallahu an. Kemudian sifat yang kedua daripada sifat ma'ani yaitu sifat qudrat. Yang pertama semalam adalah sifat hayat. Yang kedua sifat qudrat, artinya kuasa. Jadi qudrat itu artinya kuasa, qudrat itu mampu, qudrat itu bisa. Lalawanan daripada sifat qudrat itu adalah ajizun, artinya lemah, tidak mampu. Maka Allah Ta'ala mustahil lemah. Dalilnya baharu alam. Lalu oleh ulama tauhid mengartikan sifat qudrat hiya sifatun azaliyatun mawjudatun qaimatun bidzatihi ta'ala yata'atta biha ijadu kulli mumkinin wa i'damuhu ala wifqil iradah. Jadi qudrat itu adalah sifat. Sifat itu sesuatu yang menempel pada zat. Artinya sifat itu kada berpisah dengan zat. Jadi sifat qudrat ini azaliyah. Arti azali itu Allah bersifat qudrat sebelum adanya sesuatu. Jadi sebelum adanya sesuatu, Allah itu sudah bersifat qudrat. Jadi sifat qudrat ini maujudatun, yang maujud, artinya yang ada. Nah, jadi sifat ma'ani ujar ulama, lau kushifa annal hijab la ra'ainaha. Seandainya kita dibuka akan Allah Ta'ala hijab, maka niscaya kita akan melihat sifat qudrat Allah Ta'ala. Jadi sifat qudrat ini sifat maujudah, artinya sifat yang bisa dilihat. Seandainya dibuka akan Tuhan hijab, kita melihat qudrat Tuhan itu kayak apa, iradat Tuhan itu kayak apa. Nah, jadi sifat qudrat ini pulang qaimatun bidzatihi ta'ala, yang sabit, yang tetap, yang berada pada zat Allah Ta'ala. Ya ta'atta biha ijadu kulli mumkinin, hasillah dengan sebab sifat qudrat itu adanya sesuatu yang mungkin atau tiadanya sesuatu yang mungkin atas sesuai iradatnya Allah. Nah, jadi Allah Ta'ala bersifat dengan sifat qudrat, artinya kuasa, mampu atau bisa. Allah Ta'ala itu mampu mengadakan yang tiada menjadi ada, dan Allah Ta'ala mampu meniadakan yang ada menjadi tiada. Jadi qudrat ini ada memiliki ta'alluq, ada memiliki hubungan. Jadi ta'alluq itu pekerjaan sifat, ta'alluq itu hubungan. Ta'alluq itu menuntutnya sifat akan perkara yang lain, bukan hanya sekadar berdirinya sifat itu kepada zat. Jadinya ada memiliki pekerjaan. Ujar kita napa sifat qudrat itu beroperasi, begawi. Nah, jadi sifat ma'ani ini ada dua macam.
Sifat ma'ani nih, mudahan dipahamakan. Jadi sifat ma'ani ini ada yang berta'alluq, ada yang kadada ta'alluq. Adapun sifat yang kada berta'alluq, artinya sifat ini kadada memiliki hubungan, kadada memiliki tuntutan, yaitu sifat hayat. Jadi sifat hayat itu kadada ta'alluq. Ada sifat ma'ani ini yang berta'alluq, artinya sifat ini ada memiliki tuntutan perkara, ada hubungannya. Nah, sifat ma'ani yang ada ta'alluqnya itu selain daripada hayat, seperti kudrat, iradat, ilmu, sama basar. Nah kan kita buliki sedikit lah. Jadi kita mengenal Allah kadakawa melewat zatnya, tapi kita bisa mengenal melewat sifat-sifatnya. Sedangkan sifat Allah Ta'ala itu banyak, sifat Allah itu banyak, sifat Tuhan itu banyak. Kadakawa kita meminandui secara keseluruhan, maka disimpulkanlah menjadi 20 sifat. Ini menurut pendapat Imam Al-Maturidi. Nah kemudian oleh Imam Asy'ari dan murid-murid Sidin itu diulah menjadi 13 sifat. Jadi sifat yang 20 tadi kan dibagi 4. Pertama nafsiyah, yaitu wujud, satu sifat. Kemudian sifat setelah itu sifat salbiyah, kan sudah dibicarakan semalam. Sifat salbiyah itu sifat yang menolak daripada sesuatu yang kada layak, kada patut dan kada pantas dinisbahkan kepada Allah. Artinya dengan sifat nafsiyah itu Allah Ta'ala maha suci disifatkan seperti sifat hawadis. Nah di situ ada 5 sifat: qidam, baqa, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, qiyamuhu ta'ala binafsih, wahdaniyat. Nah adapun setelah sifat salbiyah, ini sifat ma'ani. Ini 7 sifat: hayat, kudrat, iradat, ilmu, sama basar, kalam. Nah sifat ma'ani ini adalah sifat-sifat kehebatan Allah, sifat-sifat keagungan Allah Ta'ala. Lazimnya sifat ma'ani itu adalah sifat ma'nawiyah. Jadi dengan sifat kudrat, maka itu lazimnya kaunuhu qadiran, iradat kaunuhu muridan, ilmu kaunuhu aliman. Maka oleh Imam Al-Asy'ari, karena maknawiyah ini sudah masuk di dalam ma'ani, maka kada dibuat. Jadi dikurang 7. 20 yang asalnya sifat tadi dikurang 7, karena kudrat otomatis sudah kaunuhu qadiran, iradat kaunuhu muridan, hayat kaunuhu hayyan. Jadi dipotong 7, sisanya apa? 13, sifat 13, bujur keduanya. Nah jadi sifat ma'ani ini yang berta'alluq ada 6 sifat: kudrat, iradat, ilmu, sama basar, kalam. Adapun hayat itu kadada ta'alluq. Apa itu ta'alluq? Ta'alluq itu hubungan, atau ta'alluq itu tuntutan sifat atau menuntutnya sifat akan pekerjaan yang lain, bukan hanya sekadar berdirinya sifat itu kepada zat. Jadi ada gawiannya. Nah, jadi ta'alluq hubungan sifat kudrat ini itu kepada sesuatu yang mungkin. Jadi kudrat ini gawiannya apa? Mengada-akan atau meniadakan. Yang diadakan ataupun yang ditiadakan itu adalah perkara mungkin. Jadi kudrat ini kadada karena hubungannya
kepada wajibat atau mustahilat, sesuatu yang pasti wajib seperti Allah dan sifatnya, atau sesuatu yang mustahil. Kada ada hubungannya ke situ kudrat tadi. Jadi hubungannya dengan sesuatu yang mungkinat. Nah, lalu mungkin itu ada 4 macam. Perkara mungkin tuh ada 4. Yang pertama mungkin maujud ba'dal adam. Mungkin ada sesudah tidak ada. Artinya mula-mulanya kadada, lalu ada. Contohnya kayak kita. Kita ini adalah. Ada kalau nih? Ada. Ada. Cuma dahulu mula-mulanya adalah. Kadada. Berarti kita ini adalah perkara mungkin yang diadakan oleh Allah Ta'ala, yang sebelumnya itu beluman ada. Jadi ta'alluq qudrat ini kepada si mungkin tadi dengan ta'alluq ijad. Artinya Tuhan mengadakan. Yang asalnya kita ini kada ada. 200 tahun yang lalu kita adalah. Kada ada. Dita'alluki oleh Allah Ta'ala dengan sifat kudrat, ta'alluq napa ijad, lalu kita ada. Jadi adanya kita ini setelah tiada. Artinya mula-mulanya kita ini kada ada, lalu ada. Ini ngarannya mungkin maujud ba'dal adam. 1. Mudahan paham. Nah, asalnya tuh kada ada, jadi ada. Ini kan di sini nih apa nih 20 tahun yang lalu apa? Hutan. Ya lah. Hutan. Padang paring. Padang pohon kayu kena-kenal. Ya lah. Padang sarang makhluk halus ya lah. Samut ya lah. Makhluk halus ngarannya. Jangkrik. Nah, bahari kan hutan nih adalah majelis kadada. Adalah pendopo kadada. Lalu di sini dita'alluki oleh Allah Ta'ala dengan sifat kudratnya ta'alluq ijad. Artinya si kudrat ini bekerja. Nah, pekerjaan kudrat mengadakan majelis, mengadakan pendopo yang asalnya kada ada. Lalu menjadi ada. Paham lah hingga situlah. Ini ngarannya mungkin maujud ba'dal adam. Nomor 1 nih paham lah sudah. Ini ada 4 macam nih. Ada 4 macam. Yang kedua ulang. Yang kedua mungkin ma'dum ba'dal maujud. Ini kebalikannya. Mungkin tidak ada sesudah ada. Nah, sesudah ada. Contohnya seperti nenek moyang kita Sidin Bahari ya Allah, ada kada? Ada kada nenek moyang kita Bahari adalah? Kada mungkin kada ada, mun kita ni ada. Ya kalau lah. Lamunnya Sidin to kada ada, datuk kita to kada ada kita. Berarti kita ni ada, datuk kita Bahari itu ada. Ya Allah. Lalu datuk kita Bahari itu nah ada kalau wah ini adalah kada ada. Berarti datuk kita Bahari itu dita'alluki oleh sifat kudrat dengan ta'alluq i'dam. Artinya Allah Ta'ala meniadakan dengan sifat kudratnya yang asalnya ada menjadi kada ada. Bahari di Sampanahan adalah di sini kerajaan. Adalah kerajaan Bahari ada. Ujar ada ya lah. Nah padahal kan ada ketika kada hidup zaman Bahari. Bahari di kampung kita nih dimasukilah oleh orang-orang penjajah Jepang, Belanda. Ada Bahari. Wah ini kada ada lagi. Kenapa? Karena dita'alluki dengan sifat kudrat i'dam, meniadakan, sehingga yang ada itu jadi kada ada.
Jadi tugas kudrat ini mengadakan sesuatu yang belum ada menjadi ada, atau meniadakan sesuatu yang ada menjadi kadada. Pahamlah hingga situ sudahlah. Jadi kan mungkin sesuatu yang ada ini jadi kadada, atau yang kadada jadi ada. Yang ketiga, mungkin sayujad. Mungkin sayujad artinya apa? Mungkin selagi akan terjadi, cuma belum terjadi. Contohnya hari kiamat, sudahkah terjadi belumkah? Belum. Tapi hari kiamat itu mungkin selagi akan terjadi. Terjadi kadang-kadang terjadi. Ini ngarannya mungkin sayujad. Mungkin selagi akan terjadi. Nah, jadi kita ini berisi Allah, yang Allah ini bersifat kudrat, artinya mampu, kuasa. Maka di sini kita berharap kepada Allah, raja hati kita kepada Allah, kita gantungkan hati kita lawan Allah nang bersifat kudrat. Allah Ta'ala mampu menyugihakan orang yang miskin, yang asalnya miskin lalu disugihakan Tuhan. Artinya orang miskin ini selagi akan menjadi sugih, dan orang yang sugih, orang kaya dimiskinakan, artinya dijadikan selagi miskin. Bila si miskin nih dita'alluki Tuhan ya, dengan sifat kudrat, lalu dihilangkan Tuhan miskinnya, lalu inya menjadi kaya. Nang kaya bang jadi miskin. Allah Ta'ala itu kudrat. Allah Ta'ala itu mampu. Allah Ta'ala itu kuasa. Yang asalnya nih sehat, mampu kada Tuhan menyakitakan, mampu. Dan yang sakit bang, mampulah Tuhan menyehatakan, mampu. Artinya kita bergantung hati tadi lawan Allah yang bersifat kudrat. Jangan ragu, jangan sakit hati, jangan putus asa. Orang nang berisi penyakit, kalau pang misalnya merasa kada ada lagi obatnya, kada sembuh lagi, jangan. Kita berisi Allah yang bersifat kudrat. Kalau kita bertawakalnya lawan obat, lawan rumah sakit, lawan dokter, pasti sakit hati, pasti putus asa. Tapi kalau kita bertawakal lawan Allah, menggantungkan hati lawan Allah nang bersifat kudrat, mampu menyembuhkan nang asalnya sakit menjadi sehat. Yang asalnya susah, kada berduit, miskin menjadi kaya. Ini artinya kita lawan Allah Ta'ala kita menggantungkan hati dengan Tuhan yang bersifat kudrat, maha mampu, kuasa. Kira-kira yang hadir di sini berataan, kepingin miskin kah, kepingin kaya kah? Pingin miskin kah, pingin kaya kah? Naparana ini ya lah. Pingin miskin, pingin kaya, kaya. Ibu-ibunya bang, pingin miskin kah, pingin kaya kah? Pingin apa? Maka ada babunya nih. Ayo sekali lagi nah. Kan pertanyaan itu biasanya menghajatkan jawaban, bukan menghajatkan didiamkan. Pian ini nah, pingin miskin, pingin kaya. Ya, yang jelas menjawabnya, pingin kah? Pingin kaya. Pertanyaannya, sudah kaya belum? Sudah kaya kah belum kah? Kan pertanyaan pertama, pingin kaya kah? Pingin miskin, pingin kaya, pingin kah? Kaya. Kemudian sudah kaya atau belum? Sudah kaya belum? Nah, ada yang jawab sudah, ada yang belum. Pian pingin ke pasar lah. Ulun pingin ke pasar, cuma sudah di pasar. Gesenak apa? Kapingin mun sudah di pasar. Kalau orang kepingin ke pasar berarti belum ke pasar. Yalah. Ulun ya anak kepingin ke pasar, cuma sudah datang di pasar orangnya. Itu kada pingin lagi, kada hendak lagi, sudah di pasar. Kan pingin kaya kah, pingin susah, pingin miskin kah? Pingin
kaya. Berarti sudah kaya belum? Belum. Kalau sudah kaya, kan perlu kepingin lagi. Berarti belum kaya. Sudah sembahyang duha setiap hari? Sudah baca waqiah tiap malam? Belum. Tapi kepingin kaya. Sudah guru setiap hari sembahyang duha, tiap malam membaca waqiah, hari-hari turun begawi berusaha, tapi beluman kaya, beluman sugih. Nabi ada mengajarkan doa. Napa doanya? Allahumma ahyini miskinan wa tawaffani miskinan wahsyurni ghadan bi zumratil masakin. Ya Allah ya Rabbi, hidupkan ulun dalam keadaan miskin dan wafatkan matikan ulun dalam keadaan miskin, dan nanti di akhirat kumpulkan ulun beserta orang-orang miskin. Coba pang diamalkan doa ini. Ngolah hendak diijazahkan ya lah. Pengen lama amalkan lah. Takutan miskin, kalau nya kabul aja. Orang miskin kada perlu takut miskin. Kan beluman kaya. Berarti kalau belum kaya tuh miskin. Kenapa takut berdoa miskin? Yang takut miskin itu orang sudah kaya. Minta Allah. Kalau miskin, kenapa takutan miskin? Kan berdoa nih, minta sugih, sembahyang duha, baca waqiah, belum kaya-kaya. Cobaan pang minta susah, minta apa miskin. Kalau dikayakan. Nah artinya kalau kita hendak sesuatu minta dikayakan, maka mintalah kepada Allah yang bersifat kudrat. Ini kita hendak kaya, tapi lawan Allah yang bersifat kudrat, orang yang maha kaya, kada hiran-hiran. Kayak apa hendak dikayakan? Nah Allah bersifat kudrat. Jadi jangan takutan. Kita ini misalnya miskin, kita ini sakit, jangan putus asa karena Allah Ta'ala bersifat kudrat. Allah Ta'ala mampu menyehatkan, menyembuhkan orang yang sakit, atau menyugihkan, mengayakan orang yang miskin. Kenapa harus takut? Yalah putus asa. Jadi rumusnya kita ini hidup hendaklah menggantungkan hati kepada Allah yang maha kudrat, supaya di dalam setiap keadaan apapun kita ini selalu optimis kah ujarang wah ini. Jangan pesimis. Nah, karena kita ini hidup di alam dunia. Kita nih hidup di dunia, pasti kita ini menemui yang namanya kesusahan hidup. Karena kita ini hidup dalam dunia. Maka jangan aneh, jangan bingung, jangan merasa kalau kasah ketika kita mendapat kesusahan dunia. Kada usah bingung, kada usah aneh, kada usah duka cita. Tapi hendaklah kita memanfaatkan keadaan, waktu dan kesempatan untuk beribadah kepada Allah. Jangan larut di dalam kesedihan, larut di dalam kedukacitaan, larut di dalam kesusahan. Karena orang ini apabila inya merasa dirinya ini orang yang paling banyak masalah, paling banyak duka cita, maka seakan-akan inya orang yang paling susah hidup sadunia. Karena inya membandingkan dirinya dengan orang yang lebih di atas inya. Inya memakai baju ini kepada orang lain.
Ya kada resok ya lah. Bajunya dipakai kepada orang lain. Artinya jangan membandingkan keadaan kita dengan orang yang di atas kita, beumuran sakit hati. Seorang berjalan melihat orang bersepeda sakit hati. Nukan sepeda melihat orang berkendaraan sakit hati pulang. Kau berkendaraan melihat orang bermobil sakit hati pulang. Jadi kan ada kesudahannya lah. Nah, tapi kita berpikir optimis ya lah. Ketika Allah Ta'ala memberikan nikmat kepada orang lain, misalnya berisi kendaraan, kita beluman, jangan putus asa. Karena Tuhannya dengan Tuhan kita tuh sama. Allah yang bersifat kudrat. Allah Ta'ala mampu memberi orang lain, misalnya napa kendaraan, maka berarti Allah Ta'ala mampu juga memberi kita kendaraan. Minta lawan Allah. Jadi sesuatu itu perkara yang mungkin. Ingat akan, kadada yang mustahil bagi Allah Ta'ala. Artinya sesuatu yang mungkin ini kadada yang mustahil bagi Tuhan. Mampu Tuhan, mampu. Ujar dokter nih kadada lagi obatnya. Mulai ujung dunia sampai ke ujung akhirat kadada lagi obatnya pian nih. Jangan putus asa ya Allah. Karena kita berisi Allah yang bersifat kudrat, mampu menyembuhkan. Karena terkadang kita ini lupa lawan Tuhan, ingatnya lawan penyakit. Nah, itu nomor 3. Yang keempat, mungkin ilmullahi annahu lam yujad. Jadi yang keempat ini barang mungkin yang dipastikan tidak bakalan ada. Mungkin tapi kadada. Contohnya seperti adanya Nabi setelah Nabi Muhammad. Kalau orang bertakun, apakah ada Nabi setelah Nabi Muhammad? Jawabnya apa ya? Kadada. Tapi kalau mungkinkah ada Nabi setelah Nabi Muhammad? Mungkinlah. Mungkin. Tapi itu kadada. Ini ngarannya mungkin la yujad. Artinya kadada diperdapati. Ya. Nah, jadi kita ini asalnya kadada. Lalu diadakan Tuhan. Nah, ini dita'alluki dengan sifat kudrat. Jadi sifat kudrat ini ada memiliki 3 ta'alluq. Ada 3 pekerjaan, 3 hubungan sifat kudrat. Yang pertama ta'alluq saluhi qadim ngarannya. Apa itu ta'alluq saluhi qadim? Ta'alluq saluhi qadim itu huwa salahiyatuha fil azali lil ijadi wal i'dam. Artinya saluhi itu kepantasan, kesiapan atau kelayakan sifat kudrat Allah Ta'ala yang azali untuk menciptakan dan meniadakan makhluk. Lah, ini saluhi qadim. Jadi makhluk ini belum ada. Makhluk ini beluman dicipta. Yang ada hanya Allah beserta sifat-sifatnya. Jadi makhluk belum ada, masih di azali. Nah, di situ Allah Ta'ala layak atau pantas siap untuk menciptakan makhluk, artinya mengadakan, ataupun Allah Ta'ala meniadakan. Nah, setelah itu yang kedua, kudrat ini pulang ta'alluq tanjizi hadis. Ta'alluq tanjizi hadis artinya huwa al-ijadu wal i'damu bil fi'li. Lalu Allah Ta'ala misalnya nih mengadakan timbul alam. Sebelum adanya alam itu ta'alluq saluhi qadim. Lalu diadakan ngarannya tanjizi hadis. Paham lah pian lah. Bingung nih oleh.
Contoh untuk menghampirkan paham maha suci Tuhan kawa diulah contoh lah. Misalnya pian ada berisi HP. Jadi HP itu boleh jadi pian hendak pakai untuk menelpon, atau boleh jadi HP itu kada pian pakai untuk menelpon. Artinya pian ini kuasa, mampu hendak pian pakai menelpon atau kada hendak pian teleponakan, ya kan? Itu ngarannya saluhi qadim. Lalu pian ambil, lalu pian apa? Telepon atau pian SMS, timbullah tulisan, timbullah suara. Itu ngarannya ta'alluq tanjizi hadis. Pahamlah? Ini bubuhan acil pulangnya lah, ibu-ibu nih. Pian itu sebelum maulah wadai, maulah roti, kulambin misalnya, mampu hendak maulah atau mampu juga kada hendak maulah. Nah, artinya kesiapan kelayakan pian untuk maulah wadai tadi ada atau kada hendak. Cuma sudah ada di dalam ilmu pian. Ini ngarannya ta'alluq saluhi qadim. Lalu pian ambil gelapung, ambil gula, ambil mantega, ambil apa lagi itu? Kawanan rampahnya lah, lombok lah, ada dia lombok lah. Nah, lalu diulah timbul ngarannya ta'alluq dan JZH hadis. Ada kada? Ada, asalnya kada ada. Limbah masak pian makan habis. Lalu apa nang ada tadi berubah menjadi kadada pulang. Ini alam nih nah. Karena dita'alluqi Tuhan dengan kudratnya bersifat sifat kudrat dengan ta'alluq Adam. Lalu dunianya karena kadada pulang. Hancur. Nah, itu ta'alluq dan jizi hadis. Yang ketiga, ta'alluq qabdah. Ta'alluq qabdah ini boleh jadi Allah Ta'ala meneruskan, melanjutkan, atau menggenggam atau kada. Misalnya lagi contoh, kita ini berada di alam dunia. Ada kada? Ada. Asalnya kita beluman ada di mana andaknya di alam roh, di alam arwah. Jadi kita ini ada 5 fase, ada 5 alam yang kita lewati, yang kita jalani. Yang pertama kita di alam arwah atau di alam roh ngarannya lah 5. Nah, jadi ibu jari kita ini 5 isyarat. Yang pertama ini alam roh atau alam arwah. Jadi di alam roh, nah, ujar Nabi, al arwah junudum mujannadah. Ma ta'arafa minha ikhtalaf wa ma tanaqara minha ikhtalaf. Artinya roh itu seperti pasukan yang berkelompok-kelompok. Apabila roh itu saling kenal, maka ketika di dunia inya saling kenal, akrab, patuh. Dan apabila di alam arwah sudah terpisah, sudah kada cocok, sudah kada rasuk, di alam dunia kada bakalan cocok juga. Itu seperti minyak dan air, kada kau disatuakan. Jadi sebenarnya nang kita saat ini nang bakumpul ini sudah ada di alam arwah. Roh-roh kita ini sudah bakawan, sudah berkumpul. Jadi nang di dunia ini sudah napa aja kita tanjizi hadisnya. Nang saluhi kadimnya di alam roh kita sudah berkumpul bakawan. Nah, nang di alam roh itu itu ibarat kalau orang dahulu tuh napa film itu napa ngarannya tuh? Kelasnya kah? Kelasnya lah. Film itu kan kelasnya kalau lah. Pian bisa menonton layar apa? Lain layar handap, lain layar lebar.
Jangan lah layar tancap nya bahari betancap pang maandak. Layar tancap, layar lebar. Kan kita duduk menonton tuh nah, melihat sebenarnya yang kita lihat diputarnya itu sudah ada mulai awal film sampai habis di dalam kalesinya, ya kan? Jadi apa yang ada di dalam kalesi itulah yang terjadi. Betul lah. Kada mau dalam kalesinya misalnya bermusuh, sekali timbul kawan berdua. Duduk berukuan berdua, nah kada mau. Karena nang kita lihat itulah nang terjadi. Itu sudah. Nah, jadi nang di kalesi itu ngarannya saluhi kadim. Di alam arwah masih itu. Ketika diputar, lalu timbul kisahnya. Di dalam kalesi itu, inya sudah ditakdirkan dasar bermusuh, disatel keluar, dasar bakalahi. Kada mau bakawannya, dudukan mengopi berdua berukuan, kada mau. Dasar ikhtalaf. Jadi kita ini sebenarnya sudah berkumpul di alam arwah. Jadi yang ada ini sudah kenyataan daripada di alam roh tadi. Tanjizi hadisnya. Mudahan paham ya Allah. Kan kayak apalagi contohnya sampai ke layar tancap ya Allah. Ya Allah. Ya ada bahari biar lampun maaf ini bagi kisah dahulu. Pindah tagang benar ya Allah. Jadi orang bahari ini kan kada depan TV belum. Jadi anak menonton tuh layar tancap film napa Aling Dharma, film napa bahari itu tutur tinular. Nah, hadirilah, saksikanlah aja. Mikrofon aja tuh nah kojok. Ya Allah ini pengumuman. Jadi ada orang tinggal di pedalaman. Tulak juga si Din nih. Hendak melihat layar tancap tadi. Nah, kayak apa kisahnya ramenya. Pindah banyak orang berkumpul nonton. Masuk aja juga. Jadi mendatang ini beparahu. Apa kayu? Mendatangi ke acara tadi. Limbah tuntung sampai ambil tali ikat parahu naik. Menonton juga. Duduk aja. Malah itu ini diputar orang sudah. Sekalinya filmnya apa? Film hujan. Labet benar hujannya. Kan kalesi itu kan nang apa di dalam itu pang diputar. Maka lawan mangguruh pang bunyinya ada juga. Yalah labet benar hujannya. Lalu orang nang pedalaman tadi manggawil kawan. Anu aja tolong kedudukanku jagiakan. Kenapa aja kawan? Aku hendak melihat parahu lo aja. Kalau tinggalam, yalah. Ngapa melihat sing lapetan hujan yalah. Padahal harinya kada hujan kada. Nah, yalah. Cuma nya melihat hujan sing lapetan bujur Jepang kalau punya tinggalam yalah, gair juga. Nah, dikiranya sama kok. Jadi kita ini sudah ada di dalam ilmu Allah Ta'ala. Di alam roh tadi sudah yalah. Monnya inya tak kumpul bakawan di dunia bakumpul bakawan bisa lebihan melihat orang nih nah ajar paribahasa tuh lain gula lain galapong lain kula lain kampung tapi bakawan nang kaya orang bening sanak sarantang saruntung sarinting nang bertambah lagi lah akrab benar pokoknya ibarat makan tuh paribahasanya nasi bungkus dibagi dua wadah bebelah dua banyu sacangkir berdua akrab benar padahal lain gula lain gelapung lain kula lain kampung bisa lah melihatlah ini karena di alam arwah rohnya sudah terkumpul sudah takawan akrab ada nang orang bakula sakampung pulang beparakan rumah kayak orang amun gak ada tagipak hanya marawa kan apa kan rohnya di alam arwah itu sudah kada cocok. Nah, mudahan roh kita ini nang kita kawan nang kita cocok ini orang-orang soleh. Yalah. Jadi kita di dunia ini tak kumpulnya lawan orang soleh juga. Itu sudah dijelaskan Nabi apabila di alam roh ini cocok di dunia bakawan tak cocok tak. Apabila di alam roh sudah kada cocok kada bakal tak kumpul ya Allah. Rohnya tuh kada tak kumpul. Itu alam yang pertama. Alastu birabbikum qalu bala syahidna. Apakah jar Tuhan aku nih bukan Tuhan kalian? Lalu roh itu bertahan menjawab qalu bala inggih pun syahidna kami menyaksikan.
Setelah kita ini berada di alam roh, diciptakan Tuhan ya Allah. Jadi rohnya orang beriman ini diciptakan daripada nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu yang kedua, telunjuk. Telunjuk ini isyarat kita dahulu pernah berada di alam butun, yakni alam rahim. Sebelum ke alam dunia, kita ini berada di alam rahim. Kada mungkin limbah di alam roh langsung ke dunia. Gentayangan. Jasadnya kada ada. Jadi kita berada di alam rahim. 40 hari setetes air menjadi berupa. Setelah itu 40 hari nutfah tadi, 40 hari dalam rahim. Kemudian 40 hari berikutnya berupa menjadi alaqah yang setetes air tadi. Sperma lawan sperma kan? Jadi spermen ya lah. Sulbi dan taraib yakhruju min baini sulbi wa taraib. 40 hari setetes air, setelah itu berubah menjadi alaqah segumpal darah. Kemudian 40 hari berikutnya berubah menjadi mudghah segumpal daging. Jadi 3 kali 40 hari. 40 hari setetes air. Kemudian berubah menjadi nutfah 40 hari. Menjadi alaqah 40 hari menjadi mudghah segumpal daging. Maka setelah itu ditiupkan roh ke dalam janin tadi. Jadi 3 kali 40 hari berarti berapa hari? 120 hari. Berapa bulan? Dibagi 30 kan sebulan, berarti 4 bulan janin dalam kandungan itu roh sudah ditiup. 4 bulan tuh. Itu roh sudah ditiup ya. Jadi lamunnya orang biasanya telah hendak minta lawan Tuhan supaya anak ini lahir dijadikan anak laki-laki. Yang pertama diantaranya amalannya adalah dinazarkan kaina lahir dinamai dengan nama Muhammad. Inni usammi ma fi batni Muhammadan. Ya Allah, ini anak yang ada dalam perut kulon namai kaina ngarannya Muhammad. Insyaallah lalakian. Dan pulang setiap beisukan, ini sebelum 4 bulan lah, sebelum 4 bulan. Setiap beisukan baca akan surah Al-Fatihah sekali, tiupakan di pusat bini nang betianan tadi lah. Jangan pusat seorang ditiup. Pusat bini ditiupakan. Ima baca Fatihah tiup. Insyaallah anaknya lahir lalakian. Lamunnya hendak anak itu bibinian, tiap beisukan baca akan alam nasrah laka sadrak sampai tuntung bacanya lah. Tiupakan di pusat bini. Di pusat lah, jangan ke bawah pada pusat. Di pusat meniup. Insyaallah anaknya bibinian. Ini kan masih tahap napa aja kita proses. Lamunnya sudah umur kandungan 7 bulan, 8 bulan, di USG sudah kalihatan tantaran. Biar behimat meniup anak bibinian kada kawa lagi. Sebelum 4 bulan. Pian tuh maulah wadai kan mengacak-acak nih wadai. Hendak maulah wadai ini diulah misalnya wadai apam misalnya lah. Anak diulah apam ini nang kayak balok kah ya Allah. Kan balok biasanya aja pakai apa tuh nipah tuh lah. Itu kita maulah kalau apam barabai lain limpih. Nah ya Allah. Anak limpih kah? Itu sebelum dimasaki. Namunnya sudah masak dijadi sudah kayak apa lagi hendak mau ubah-ubah. Ya kalau lah. Nah, jadi kita ini 4 bulan ditiup roh sudah ketika berada di alam rahim di parut umak, di parut ibu ya Allah. Nah itu tadi lamunnya hendak anak lalakian ya Allah, baca akan surah Al-Fatihah. Lamunnya bibinian
surah Alam Nasrah insyaallah ya Allah. Nah, jadi jangan berputus asa juga bagi orang nang kawin beluman diberi Allah Ta'ala anak. Kenapa? Karena Allah Ta'ala bersifat kudrat, mampu Allah Ta'ala itu memberikan anak kepada orang nang sudah kawin belum beranak. Ya Allah, karena itu perkara mungkin yang akan selagi terjadi. Ini ada juga mungkin tapi kadang akan terjadi. Kayak apa contohnya? Minta anak, orangnya kada kawin. Itu mungkin juga, cuma kan bakal terjadi. Artinya lamunnya kita ini sesuai dengan ikhtiarnya, kadada yang mustahil lawan Tuhan. Ya, Allah Ta'ala bersifat kudrat, yakin mantap dalam hati bahwa Allah Ta'ala mampu memberikan anak bagi orang yang sudah kawin, mampu menyehatkan bagi orang yang sakit, mampu menyugihakan bagi orang yang susah. Ini kada pesimis bedahulu. Bakisah lawan kawan ya amja aku nih. Mun dilihat potongan tohok becaramin ya Allah. Desa kada ada potongan orang suki. Mulai kuitan kai deto desa susah-susah aja. Ini ngarannya adalah kada yakin lawan Allah nang bersifat kudrat. Kita ini jahil, tapi kita yakin dengan Allah Ta'ala yang bersifat kudrat mampu ma'alimakan. Cuma mengaji, belajar. Itu ikhtiarnya. Jangan sekadar meyakini mampu Tuhan ma'alimakan. Mengaji kada, belajar kada. Datang di mana? Mampu Allah Ta'ala ma'alimakan. Sekalipun kita ini kadada katurunan orang alim. Pian hendaklah jadi katurunan orang alim. Sakit belakang guru aja. Jangan katurunan orang alim. Apalagi orang alimnya kenal. Artinya dilihat abah kada orang alim, orang biasa aja. Kai bahari hahaur nang kata tapi mangarwan juga wian. Anak mencari nih katurunan kalau pindah ada nang baik, lihati pulang ke atas. Sekalinya dia tuh maling ha pulang. Nah, jangan berputus asa. Allah Ta'ala mampu ma'alimakan yang jahil. Yukhrijul hay minal may. Allah Ta'ala mampu menghidupkan sesuatu daripada benda nang mati. Hintalo itu kan benda mati. Hintalo itu benda mati kalau kawa kah hintalo itu berjalan buka kada kawa. Tapi kawa Tuhan menghidupkan sesuatu daripada benda mati tadi. Iya keluar napa ayam. Jadi nampak sifat kudrat Tuhan itu nampak. Ayam kawa mengeluarkan benda mati, ya hintalo. Jadi pertanyaannya tadi dulu hintalo, kata dulu ayam. Kalau beda dahuluan, tadi dulu hintalo, kata dulu ayam nggak? Dipadahakan tadi dulu hintalo lah. Hintalo tuh asalnya datang dia ayam. Umun kaitu tadi dulu ayamnya. Ayam tuh asalnya manitis keluar dari hintalo. Tadi dulu ayam ke hintalo kah? Kalau orang ala bio pun menjawab tadahulu hintalo. Karena di mana-mana orang kawarong tuh pasti menyambet adalah bejual hintalo ayam ya. Kada ada orang adalah bejual ayam hintalo. Berita dulu hintalo. Pian aja kan ya mun belajar bahari itu dunia tuh apa yo? Mun kita di sekolah SD tuh bulat lah kayak bulat. Tapi kok orang ala bio lain lagi. Dunia ini belang. Kada bulat kada belang dunia nih. Nah, kalau menurut Quran segi 4 bang. Adakah Quran segi 3? Nah, itu bubuhan ala bio tuh lah. Kada kau langsung ditaguk dipikirakan dahulu. Karena salah paham pian. Tolonglah bubuhan jamaah lalakian lah hendak menghadiri haul, bini jangan diberiakan. Maja kasihannya ini anak 4. Mun diberiakan enggak ya? Pamun saya ikungannya. Habis saya lah. Nanti papahami siapa leh. Bini jangan diberiakan ya.
Siapa hakon beriakan bini ya lah. Duit jakin kada hakon diberiakan bagi bini. Saikungannya pulang. Dan jadi Allah Ta'ala itu bersifat kudrat, mampu Allah Ta'ala mengadakan sesuatu yang belum ada dan meniadakan sesuatu yang sudah ada. Nah, jadi kita ini asalnya kadada di alam rahim. Lalu kita ini timbul di alam dunia, dilahirkan. Siapa nang mengadakan kita ini siapa? Hah? Nang mengadakan kita ini siapa? Lalu kita ini berada di alam dunia, siapa nang mengadakan? Abah Uma guru aja. Abah Uma itu sabab. Seandainya kudrat Abah Uma nih besi kudrat, artinya kawa maulah anak. Seandainya nih kawa maulah anak Abah lawan Uma itu niscaya kadada orang nang kawin itu kada besi anak. Ternyata ada orang kawin belum besi anak, berarti menunjukkan bahwa nang maulah anak itu adalah Allah. Nang maulah anak itu Allah. Lain Abah, lain Uma. Jangannya Abah Uma pasti berenang. Allah nang mengadakannya. Bahkan Tuhan mampu mengadakan manusia ini tanpa ada Abah lawan Uma seperti Nabi Adam, atau mengadakan tanpa ada Abah mama aja seperti Nabi Isa. Yalah, seperti Nabi Isa. Jadi mudah aja bagi Tuhan itu. Karena kadang nang mustahil. Cuma kita aja kadang ya lah kada bepingkut lawan Allah nang maha kudrat. Jadi setelah artinya kita meyakini bahwa Allah itu bersifat kudrat, maka ikhtiar itu tetap aja dijalankan lah. Kalau saya kena hendak makan diitihi aja nasi, Allah Ta'ala kudrat mampu menganyangkan. Tanpa aku makan aku suap. Lihat sajamnya oleh mulai berbunyi parut 2 jam gelurukan 3 jam ambil aku bukannya oleh. Nah ini ngarannya ikhtiar itu Tuhan yang menyuruh wasilahnya dimakan. Ketika memakan di situ Tuhan maandak kanyang sekalipun tanpa nasi Tuhan mampu menganyangkan. Mudahan dipahamakan ya lah. Nah sekarang kita ada kaina nih yang ketiga nih, yang di tengah nih alam dunia. Kaina kita apa ya? Pacangan masuk ke alam kubur, alam barzakh ngarannya. Berarti kita ini dita'alluqi Tuhan karena pulang dengan sifat kudratnya ta'alluq Adam. Artinya meniadakan yang asalnya ada. Jadi adanya kita nih lah. Nih kan ada nih. Lalu misalnya dikehendaki Tuhan terus adanya, berarti kita hidup masih. Ini ngarannya ta'alluq qabdah. Ta'alluq qabdah itu meneruskan. Hidup kita ini hendak ditarusakan Tuhan sampai berapa puluh tahun lagi, atau hendak dimatiakan Tuhan kah? Ini ngarannya ta'alluq qabdah. Nah lalu karena ketika mati masuk ke dalam kubur, maka kubur itu menjadi 2 tempat. Bisa kubur itu menjadi raudhatun min riyadil jannah, menjadi kebun daripada kebun-kebunan surga, atau hufratun min hufarin niran, satu jurang daripada jurangnya api neraka. Itu tergantung amalnya waktu di dunia. In khairun fa khairan. Lamunnya amalnya amal soleh, amal baik, maka balasannya pun baik juga, surga balasannya. Beluman masuk ke akhirat, dalam kubur itu sudah dijadikan Tuhan kebun daripada kebun-kebunan surga. Wa in syarran fasyarrun. Lamunnya amal jahat, amal maksiat, maka sebelum disiksa di akhirat, dalam kuburnya sudah menjadi satu jurang daripada jurang api neraka. Itu tergantung artinya amalnya di dunia. Hendak baik, hendak jahat. Karena hidup itu pilihan. Terserah kita hendak jadi orang baik, kita juga. Hendak jadi orang jahat, kita juga. Resiko tanggung masing-masing mah. Masing-masing ya lah, masing-masing.
Kada mau kita misalnya nang berbuat jahat lalu kawan nang disiksa, atau sebaliknya kawan berbuat jahat saurang nang disiksa. Kada mau. La taziru waziratun wizra ukhra. Masing-masing nafsi. Si A mencuri nang ditangkap si B. Itu maling anu polisi salah tangkap. Mun malaikat kada mau. Yalah, kada mau salah malaikat itu. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Apa nang diperintah Tuhan langsung dilaksanakan. Kada mau tapa huruf, kada mau salah ya lah. Ada orang garing nih, saurangan, keluarga jauh, tuha sudah. Lalu nang keluarga nang anum tadi mendatangi lawan nang tuha nang sakit tadi jauh lawan keluarga mengawani nih supaya ada nang menggeni. Dah dikawan ya. Limbah beberapa hari guring beparakan betata yang ngaran orang sakit giring diperhatikan terus. Limbah beberapa hari ada kabar innalillahi wa inna ilaihi rajiun, telah meninggal dunia. Siapa nang mati? Nang menyegai tadi. Nang anom tadi dihabarakan ke kampung, berataan keluarga udah percaya. Itu jenang sehat samalam nang kasih tutup mendatangi. Kada jenang sebenarnya nang itu nang mati. Salah pian tuh nang gering tuh nang mati. Kada mau salah malaikat itu ya lah biar betatai goreng kada mau salah cabut. Kada mau salah cabut. Kalau bang malaikat minta salah cabut misalnya Israel mah nak mencabut nang gering nih nang tuhan teh nanti cabut nang anom. Ngapa goreng bagian? Itu manusia nang bisa salah itu ya Allah. Manusia nang bisa salah itu, nang bisa khilaf tuh manusia. Nah, apa bini sama baju lawan mintoha ngaran awak sama jadi behurupan aja bagian aja memakai. Yalah. Limbah datang bagi orang laki kada maitihi lagi muha mulai belakang aja langsung maragap. Lalu baku ciakan minto aja minto apa ingat nak aku nak aja. Bisa salah juga manusianya lah. Untung minto aja bepadahnya di jenang ranai. Iya om ya lah. Karena manusia ya lah. Kada mau tak salah ya lah malaikat itu. Nah, jadi di alam barzah atau alam kubur lah. Jadi kalau misalnya kita nih lah melewati kuburan, apalagi kuburan itu kuburan orang Islam, maka jangan sampai kita melewati kuburan itu kadada memberi atau mengirimi hadiah pahala kepada ahli kubur tadi. Paling kada kita di situ memberi salam assalamualaikum dara qaumin mukminin atau assalamualaikum ya ahlal kubur wa inna insyaallahu bikum lahiqun. Hanya kita kirimi bacaan Fatihah, qul huwallahu qul falaq qul binnas, ayatul kursi atau minimal sholawat. Kenapa? Karena di dalam kitab itu diriwayatkan ada seorang kuitan bermimpi melihat anak setelah meninggal nih. Anak ini disiksa dalam kubur. Lalu nang kuitan tadi sedih, menangis meratapi nasib anak dalam kubur tadi. Setelah beberapa hari kemudian bermimpi lagi melihat anak ini dalam keadaan nikmat, diberi mahkota, pakaian, nyaman sudah. Ujar kuitan apa? Sebabnya ikam ninak bahari disiksa wah ini nyaman. Jadi ujar nang anak, alhamdulillah ulun diampuni dosa, diberi Allah Ta'ala rahmat, diberi nikmat, dipakaiani dengan pakaian mahkota daripada permata. Napa sebabnya? Ujar nang anak, sebab ada orang lewat di kuburan sini lalu inya bersalawat kepada Nabi, kemudian dihadiahkannya lawan orang-orang ahli kubur tadi. Berkat salawat lawan Nabi, maka orang-orang yang ada dalam kubur itu diangkat Tuhan siksanya, diampuni Tuhan dosanya. Apalagi orangnya nang bersalawat. Bayangkan ya lah. Bahkan menurut riwayat itu orang ini hadir ke majelis ilmu, talewati kuburan, maka Allah Ta'ala memuliakan dengan orang nang si penuntut ilmu tadi. Kuburan mana nang dilewatinya, nang di situ disiksa, diangkat siksanya. Cocok aja orang mati dalam keadaan menuntut ilmu itu matinya mati syahid.
maka kita berniat menuntut ilmu itu sampai ke mati, sebagaimana Rasulullah nang menyuruh utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, menuntut ilmu itu mulai dari kakanakan, mulai dari buayan ilal lahdi sampai ke dalam kubur, masih kita disuruh menuntut ilmu. Buktinya tukang talqin melajari. Idza ja'akal malakanil muwakkalani bik wa bi amsalik, ya Allah, karena apabila datang kepada engkau oleh 3 orang malaikat ya guru. Kalau manggawilan di hija anu guru aja. Rasanya aja mulai bahari 2 aja. Ketahuilah yang satu itu palsu aja. Nah, ya dilajari ya Allah. Dilajari nih. Man rabbuka wa man nabiyuka, disuruh dan dipadahkan jawabannya. Cuma ini mentalkin dalam kubur orang nang mati tadi itu jangan diulah dalil membocorkan nilai ujian, jawaban ujian. Kenapa aja dibocorkan jawaban ujian? Ya Allah, masa aja kada boleh malaikat yang mungkar nakir aja ada pertanyaan sebelum didatangi malaikat sudah bocor deh jawabannya. Tuhan talakin membocorkan jawabannya. Nah itu paling kada kita artinya menyelewat di kuburan tadi, kirimi baca akan Fatihah. Di manakah? Pak kuburan manakah? Asal orang Islam lah. Jangan asal kuburan aja, boleh lihat aja dulu. Karena kita nih pasti bangkana masuk ke alam barzah barataan. Biar hancur jasadnya dimakan api, mati di laut, dimakan iwak, jadi abu. Tetap ya Allah di alam barzah itu ada. Munnya inya orang baik dapat nikmat, munnya orang jahat dapat siksa. Nah yang ketiga, yang berapa kelima ya Allah, setelah di alam barzah karena kita akan berlanjut ke alam akhirat. Jadi kita ini masih ada 2 alam lagi. Ketika di alam rahim kita merasa paling luas sudah alam rahim itu. Setelah lahir ke dunia, luas pang sekalinya alam dunia nih. Ya kan lah. Ini kita merasa alam dunia luas benar nih. Padahal ketika sudah mati masuk ke alam barzah jauh lebih luas daripada alam dunia. Sampai karena ke alam akhirat. Ya lah. Nah jadi ujar ulama lah, bahwasanya yang muathir lah, yang memberi bekas itu adalah Allah yang bersifat kudrat tadi. Annal mu'athira huwallahu ta'ala las sifat. Ingat akan, jangan dipadahkan yang berkuasa itu sifatnya jangan. Tapi yang berkuasa itu tetap Allah yang bersifat kudrat. Jangan dipadahkan kudrat itu nang berisi kuasa, nang muathir jangan. Tetap nang muathir itu adalah Allah nang bersifat kudrat. Artinya zatnya bukan sifatnya. Kenapa sifat itu disebut kudrat? Karena sifat ini berdiri kepada zat ya Allah. Nah jadi sifat kudrat ini sesuai dengan nama Allah di dalam Asmaul Husna Al-Qadiru, artinya orang yang kuasa. Maka dijelaskan di dalam kitab itu siapa yang memanggil nama Allah dengan sifat qadir tadi, ya qadiru, ya qadiru, ya qadiru 100 kali. Nah, apabila habis berwudu, insya Allah inya ketika menghadapi keadaan akan dimenangkan Allah Ta'ala. Orang nih hendak berurusan atau hendak nangapakah ya Allah, sebelum turun berwudu baca 100 kali ya qadiru, ya qadiru, ya qadiru, ya qadiru, ya qadiru 100 kali, insya Allah dimenangkan Allah Ta'ala urusannya. Kalau misalnya ada urusan nangapakah ya kalau lah, amunnya ada toh, amunnya kada ada toh kada apa bagus lagi. Insya Allah dimenangkan Tuhan. Nah jadi ngatakan kodrat itu kada berta'aluk, kada berhubung dengan perkara pasti, yakni wajibat atau nang mustahilat. Ngatakan ta'aluknya kepada mumkinat. Misal kayak ini, ada orang bertakun,
Apakah Allah Ta'ala itu kudrat menjadikan anak? Allah Ta'ala tuh kudrat lah maulah anak, menjadikan kawan atau bini. Apa jawabannya? Hah? Tuhan tuh kudrat lah maulah anak. Nah, kenapa nih randa ya lah? Allah Ta'ala kudrat lah menyehatakan orang sakit, kudrat. Menyakitakan orang sehat, kudrat. Allah Ta'ala tuh kudrat lah maulah anak. Dipadahkan kudrat maulah anak. Mustahil Tuhan ada beisi anak. Dipadahkan kada kudrat. Mustahil Tuhan lemah. Bahaya pajar. Nah jawabannya sifat kudrat kada berta'aluk, artinya kada ada hubungan kerjanya kepada wajibat dan mustahilat. Karena lamunnya kudrat Allah Ta'ala berta'aluk kepada nang wajib, misalnya seperti zatnya atau sifatnya, itu lazimlah mengadakan sesuatu yang sudah ada. Tahsilul hasil ngarannya. Mau ulah napa? Anu limping diulah limping, kada mau. Tahsilul hasil. Mengadakan sudah ada. Atau meniadakan, mustahil pulang. Ya lah. Jadi kada ada hubungan, kada ada ta'aluk. Jadi lamunnya ada pertanyaan seperti itu, apakah Allah Ta'ala mampu mula anak? Jawabannya ta'aluk kudrat kadada kepada wajibat dan mustahilat. Inya hanya berhubung kepada perkara yang mungkin. Kan dalilnya innallaha ala kulli syai'in qadir. Syai'in mungkinin. Jadi perkara yang mungkin, sesuatu yang selain daripada mungkin itu kada dita'alluki oleh kudrat. Mudahan artinya kita ini dipahamakan Tuhan lah. Ingatakan yang kudrat itu Allah. Selain Allah itu lemah. Obat lemah juga daripada menyembuhkannya lah. Nang kudrat itu Allah. Jadi kita ini lemah hakikatnya. Nang kudrat itu Allah. Nah mudahan dipahamakan hingga situ dulu lah. Sebiji kudrat aja dulu. InsyaAllah akan disambung pulang. Mudah-mudahan sehat panjang umur berataan, dimurahkan rezeki, dikabulkan segala hajat dan wafat dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ala haziniyah wa ila hadratin nabi al-fatihah. A'udzu minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim.